Lamsogo jotono ani YouTube channel dini 9 tarik 3 Maret 2024 kaisa ang jara rwchap mungno hamjaknai norni bagui bishes khlaiui ang kongno sana muchungo ani YouTube channel o tabuk kaisa rwchap mungni competition khaina bagui ang thangui tongo o rwchap mungo competition no norok kwrwngna muchungkha hingkhai tolao ang number sirinai o number norok kwrwngdi tei bo details sai mana bagui haifano ang o video ni bisingo ang sana muchungo rwchap mungo competition wngnai competition no top 5 thangka hingkhai top 5 bo sogoi hingkhai ah jagao norokno chikonsa manui forjaknai tei top 3 o jara kanlairok norokni bagui hingkhe tebo special ah jagao norokno rwchap mung save rwjaknai free recording tei top 1 o sogoinai je first wngnai boni bagui hingkhe kaisa kobrok album song rwchap rijaknai tei aboni logi o teibo gift rok rwjaknai nor tongmungno muchungui tongkhai ang bai kwrwngdi norok tola o number rijak haini hai ang sao ah jagao norok kwrwngdi teibo details sai mana bagui hambai।